Šukar dive, Romalen, šukar alen ko amaro nevo video. Avdive si amen ko test, jekh baro iznenađenje, sar so phenđam, ke ćerđam test Audi. A odova iznenađenje tano baš uduri. Aha, mislina akava. Na, nane odova, nego akava. Sar so obećijam da iznenađenje ka avel, i ov čače alo. Tele akija hauba isi 3.0 V6 motori. 165 kilovata, 221 konj, znači 165 kilovatija, 221 rasta isi le. Em plus četiri matik odova, znači 4x4 vorda. Sar so dikhaja anglal, isi le akava špicasto braniko, jer tano ov 2008 godište. Ov tano restyling, sar so dikhena. Isi le špicasto baš užo braniko. O farija normalno tane ksenon, isi le ksenon farija. Sar so dikhena manglinke tele. Isi le šuži sar hromirano plastika. Akala manglinke, bilo primer koja strana, keda džaja primer desno, o desno manglinka pharela. Još više dikhea primer račate, odova pomožini tu ki krivina te dikhe više. Okej, ako na dikhea diso da jekh rupa ili odova. Odova but pomožini ko drum. Sar so dikhena, isi amen jekh šuži plastika, akava sar hromirano. Isi akate sar delija hromirana. Em sivo plastika ili naravno baro Mercedes. Logo baro Mercedes. Dikhena? E hauba, but bari. Anglal dičhola but, but, but moćno. Znači, but moćno, da. Ki dikhea le ko retrovizor, samo citu džanea da tani jaždaja da ka hal. Ov dugačko tano. A 5 metre, pa te vaćera kola centimetre, ov tano 6 metre. Znači, pana 5-6 centimetre tano 6 metre. Sar so dikhena. So te phenav, akija tani S, sam si ke tani S klasa, a samo ko džipi, kozom tani bari. Sar so dikha, isi len hromirana buća. Sar ko džamija ađar dži o brave, pa dži akate ko akala lajsne. O gume naravno mora te oven bare, akava tano jekh baro džipi. Sar so dikhena. On tane devetnestice, felne devetnestice. Baš šuže felne, ked bi farbini pe ko kalo, bi ovela pana pošukare, pomoćno bi dičhona vorda. Ali olese mislinava, olese šaj do 22-ke, 23-ke šaj te čhiven pe ko akava Mercedes. Sar so dikhena jekh šuži, šuži bari linija. Te počina palal te dikhen. Palal, ubedljivo, ubedljivo, ado konkurentija. Olese konkurentija tane Audi Q7 em BMW X5 odola berša. Sar so dikhena palal. O štopija, palune te bistikvar, te bistikvar, but šukar dičhona, but moćna palal. Sar so dikhena jekh šuži linija isi len čak, dži ko štop. Palal isi amen duj auspuhe, kola tane prava. Nane sar akana akala neve Mercedesija, o neve. Čhivena kola ukrasija, ili auspuh telal. Akava nane odova. Sar so pisini. R klasa 320 CDI, znači 3.0 isi tela motori. Sa 221 konj. Evo gepe kozom baro. Naravno, ked mukela pe, ked mukena pe primer ačkala, ačkala ked mukena pe aškate bistra, ja. Ili akija strana. Isi tu pana pobaro, valjani samo hari te cidav len okova, a valjani te cidav hari poduro kola sedište kaj bešena o zadnja put, ki ko srednjem delu. da bi te muklina akana sa sedište. Baš baro gepek, o vorda tane šovenje. Sar so dikhena. Šaj te khuva, dali te khuva ko putnikja palal, dali te khuva ko čhavore. Aj ka khuva ko putnikja palal. Sar so dikhena, stepena. Udara tane maltene samo 2 metre. A o sedištija, fotelja. Fotelja. Znači, kana ka khuvav te dikhen kozom than isi, kozom than isi, znači. Znači, i sedišta namestimi ki mi visina, hem tele, hem upre, znači, sa, znači, dik kozom than isi. Šaj maltene, slobodno. Pašljove, ček šuži šiša kate, pušne te amalenca, sar so dikhena, nane amen trećo redo sedište, na smetini tu niko. Isi tut i fotelja, uživine ki vožnja. O sedište tane baš komfortna, baš udobna tane, but udobna, but mekana. Sa strane isi amen sar hari koža, koža, sar so dikhena. A maškaral isi amen akava sar plišano. A kate isi amen, či sar so isi pani, isi amen panjese, ja te čhive diso. Isi amen klima palal. Znači, akija tani trozonsko klima. Sar te na ovel kozom bare luksuzna vorda, te na ovel le trozonsko klima, sar so dikhena. Kana vorda nane uključime, ama tharla pakari, udari pakari. Ili akate povičine, kozom mangea te phudel će. Ili o smer. Isi amen 12 volti utičnica, tele, ili odova duj kotora. Šaj te khuva palal te dikha ko čhavore kozom isi than, a? Sar so dikhena, khuđam palal, akava i za čhavore. A me so dikha, sar so dikha, šaj em odrasla bare manuša te khuven. Jedino hari i stolica, hari potikni tani, odnosno andakija. Ali sar so dikhena, dik kozom isi prenje. Sam či ked khuđum, ja ko mo BMW palal, ili ko Mercedes, ko akava, ko Audi, ili ko Passati. Dobokha isi than palal za čhavore ko trito redo sedište, dikhen soj. Šerese isti isi dobokha, jedino kate nane amen klima, isi amen kote trozonsko klima, odova na valjani amen. Sar so dikhena isi amen čaša akala, za čaše sar cup holderija, so phenđol držača za čaše. Isi amen jekh šužo naslon, kova tano mekano. Sar akatar, da akatar, odova normalno, mora te ovel so di strane. Isi amen akate primer te čhive dek telefoni, a ključija. Dobro, hari nane obloženo, hari ka šunjol tu ko vožnja. O sedište tane udobna, sam či ked bešea palal. Na džanav, akava našti upisini pe, akava valjani te beše, da bi te osetine kozom tane udobna. Palal, još o Mercedes, nane le vazdušno oslanjanje, odova amortizerija, ama but šukare peglini. Znači, o drumo na osetinea, ni jekh rupa na osetinea u toku vožnje. Dži akate isi amen rasvetno svetlo, sar dikhena, svetlo. Em za gepek, em za palune putnike. Mislinava da dovoljno, šaj te dža akana te dikha so isi andre ko vozačeso than, akava i tano jekh perverzija vorda, Romalen, me pana na dikhljum i pana na bešljum, ko asavke vorda palal, tu te beše palal ko zadnjom redu sedišta. Ko akava soldi, to je nemoguće te khuve andre, a kamoli te beše. Šaj akana te dža te dikha so isi ko vozačeso than. Alam te dikha so isi ke vozačesi pozicija. Sar so dikhaja, mene so akava tano sam či ked khuđan ko Mercedes S klasa, samo arijan poučo. Dobokha tano udobno. O sedište, sar so dikhena, tane but mekana, komfortna, em udobna za duže putovanje. Akava šaj te nakhe 3000 kilometrija, te na mudare hič o vorda. Hem vozačese hem za so putnikja. Ajde, o ključ ando Mercedes. Učila pe akate. Šaj te počina udara. Isi amen akate za retrovizorja te namestine. Primer, akana akava retrovizor namestine upre tele. Valjani samo kontakt te da. Baš. Namestine le, ajde, sar so džala tele, dikhen. Le džar upre. Znači, ili akava normalno. Dičhola, primer, ako čhiđan ki desno, akate lolo isi. Primer, ako mangea isto sar isi sar okej opcija ko BMW, o retrovizor te phanđon o soldi. Ili ađahar phravđona. Isi amen akate o podizača stakala, sar so dikhena. O soštar, isi amen jekh buti but šukar, akava za trećo redo sedište. Šaj te snimine ko trećo redo sedište, me ka mothova katar. Akava i diso, akava našti dikhe ko svaka vorda akava. Ađahar mi isključini pe. Ja. Sar so dikhaja, volani, Mercedes volan, odova normalno. Isi amen, našti dikhav samo kaj. Ja, kate. Isi amen električno, te namestine će volani, tele isi jekh dugma. Znači kate, sar so dikhena. Te ma kala tele te dikhen šukar analogna buća. Isi amen kate analogna buća, znači nane sar akana današnjo industrija ando vorda, sa tane digitalno le sa odova. Odova jekh dve ka ruminđol, so džana, maj odova baš nane šukar. A katar obrtaj, ili katar ko zavozinea. Isi amen o bord kompjuter ko mothave ačkate, o vorda nakhle 200.000, 210.000, ama sam čike dikhisla andi fabrika. Znači akate o aux, akate isi tut akija tipka. Dobro, akate akala tipke hari ko Mercedes džanel pe te luštinđon. Nane doboka kvalitetna, jedino akate odova tano jekh mana. Akate o bord kompjuter, takini pe ačkate. I dikhea kozom trošini, kozom džala ko sati, primer ke vozine u toku vožnje. Hem sa odova. Sar so dikhaja, isi amen akate jekh šuži, šuži akija središnja konzola. Akate isi amen jekh zvučnikija, akate otvorija za klimu. Ava dži akava, akava 2008. godište, Romalen, tako da nane sar akala neve tipija te dičhon okola bare monitorija, la bućarja, akava za odova godište ine perverzija, ine but perverzija. Navigacija isi, trenutno nane amen odija mapa srpsko, ama ači dikhena. Mapa, i mapa. Audio, video, te dikhe video, te čhive CD-ja. O telefoni. Akava, akate Bluetooth, te povezine, te dikhe o sistemi, so isi ko vorda, so nane. Akava stanice. Em isi te uključine normalno preko telefona. Em akate pisinea o broj. Znači, dikhe. Pisinea o broj. Ili vičinea. Akate isi amen te povičine o glaso. Akate primer za telefoni, za la buća te namestine, preko akava, ili okej, ja či dikhena. Akate isi amen te pipina ki em te phene Radio 1, Radio 2, Radio 3 ili odova. Akate te ćere mute, okova te smanjine o glaso te phanđol sa. Akava u vezi navigacije, akate te vazde, te mudaro telefon em te vazde. Sar so dikhena akija, isi amen akate klima, dvozonsko klima. Phara vorda. Ov tano 3.0, savo zvuk isi, ka snimina tumenđe posle. Sar so dikhena, akate dvozonsko klima isi amen. Koja? Isi akate isto akate auto. Odova sa akana kokri uključini, dikhela temperatura, sar avrilo, ađahar uključini, uključini će. Sar e vozačese, ađahar so vozačese. Isi amen tele grejanje sedišta. Isi amen ESP off, odova te isključine, te šaj te provozine o vorda, primer, ki krivina mangea te forde tu hari. On tane standardno, primer, Mercedes, svako Mercedes tano zadnja vuč, ali o džipija tane, sa tane četrimatik. Isi amen akate za parking senzorija te isključine, isi le em anglal em palal, akate za sa akava kestene, primer, ko tano sa žmigavcija. E, akana, akava 2008 čak ine. Sport em komfort. Ako mangea i sportsko vožnja te vozine, takine ko sport, ako mangea komfortno, komfortno, ili akate normalno. Akava za grejanje sedišta, so vozačese. Akate isi amen jekh pregrada. Jekh šuži pregrada, šaj te čhive primer to telefoni, ja diso novčaniko ili ađahar diso. Već šužo rešenje. A kate si amen e pepeljara, sar so dikhena. Šaj te čhive. Ajde, akava te pherđol to telefoni. Normalno. Ili parači. A kate si amen cup holderja, sar so dikhena. Ili kate si amen. Isi duj, mislinava, ja. Duj kotora isi. Isi amen jekh akaja ađahar tikni, primer, za naočare, za hemijske, sar so isi akate. Isi amen jekh bari kaseta akana. Kate lilenje i sa odola buća. Isi amen o šiber. Baš tano baro šiber. Mislinava odova tano dova. Ka mukha tumen ađahar te dikhen sar šunjola. Našti da but gas, samo hari te dikhen dizel motori sar šunjola ko Auspuh. Dikhljan o pregled interijera, šunjen li o zvuko, akana ka dža ki jekh tikni vožnja. Ov tano automatik, ja bisterđum kaj tano menjači. O menjači nane akate, nego tano ačkate. Pana 2008 odova. O senzora ćerena kotar na. Sar so dikhena jekh lađa, našti opisina akava, dek manuš šaj na ka verujini tut, ali dobokha tani komfortno, dobokha tani udobno. Ili ked mangea hari pooštra gasja te de, dobokha šukar džala, dobokha šukar vucini. Da odova, našti opisine, mora te probine. Sar so dikhena o menjači, tano akava Steptronic, isi le efta brzine. Ili pošukare, ili ked dea le ko kickdown, znači, odova i diso but, but. Znači, dikh. Znači, akava hari ine. Akava but, znači, but tane vasiga. Od 0 do 100, akala vorda tane 8,8. Tu za džipi kova tano pharo 3 tonja, 3.0 motori, te džal dobokha sigate 8,8 sekundi dži ko 100. Odova i diso ekstra, znači, Mercedes, bravo, Mercedes, odova. Potrošnja. Akana ki potrošnja, ko vozini 3.0, so akana, odova i normalno da valjani te ovel hari pobari potrošnja. I potrošnja lesi, akana gradski te phena amenđe, džala 13, 14. 12 zarez nešto tano fabrika potrošnja. Amenđe mothavi ko kompjuter, odrakam. Dobro. Mothavi amenđe oko 12 i nešto dža so. Ali normalno, halari više, jer tano normalno pharo 3 tonja, ej, 3 tonja. Ko autoput, 7 litre, odova but šukare. Me mi Zafira, ine me nek Zafira, 1.8 benzinco, koja na džala ko, na ola performanse, sar so isi le akava performanse, troši 7 litre. Akava otvor. Me mislinava da akava ka sviđini tumenđe but, akava testo ćerđam dži akana, akava tano jekh bum amenđe za početnikija. Jekh baro bum, jekh baro vozilo, ili akava vozilo, akava Mercedes ki Srbija, ako isi dži o 50 kotora, dobokha, znači, dobokha tane, sar te phenav, jedinstvena, jedinstvena vorda tane akava. Oven saste so dikhlen amen, oven saste so podržinena amen, so dena lajkija, subscriberija, ili ađahar nastavinen. Ništa, selam alejkum, ka dikha amen inšallah ko javer video.